لله رب العالمين نحمده تعالى ولا نعبد إلا إياه ونشكره عز وجل ولا نستعين بأحد سواه ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له من اتقاه وقاه ومن استعان به هماه وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وعلى من اهتدى بهديه إلى يوم الدين. أيها الناس اتقوا الله تعالى بفعل ما أمركم به واحذروا معصيته بارتكاب ما نهاكم عنه واعلموا أن للطاعة آثارا حميدة وعاقبة سعيدة وأن للمعاصي آثارا قبيحة وعقوبات شنيعة. وقال الله في بيان آثار المعاصي ظهر الفساد في البر والبحر بما كسبت أيدي الناس ليذيقهم بعد الذي عملوا لعلهم يرجعون. وثبت في الصحيحين عن النبي صلى الله عليه وسلم أن الفاجر إذا مات يستريح منه العباد والبلاد والشجر والدواب. قال بعض السلف إذا أجدبت الأرض تعالت البهائم هذا من أجل وساة بني آدم. يأتي الله سبحانه وتعالى قال الله متوي نحانني يتمو إن جرنا مقامك الله سبحانه وتعالى إمرا حي إبوتو مرابطين كونا مقامك الله سبحانه وتعالى إن جرنا مقامك الله أن تجد مولو دوني ما دي مكو إن فو نجيا إكو أولي فينيو دي إمجي oɗo nema makko mo woni en e leydi ndi oɗo saaha mo wonɗen ni'matu mafa nema ngoɗo toɓo ngo wonɗen e ley muɗum toɓo ngo tawi kanko subhanahu wa ta'ala o humpiti e wondema ko min athari rahmatihi. ngoɗo toɓo ko immorde e batteji yurmede makko nden kanko Allah subhanahu wa ta'ala. haray ko hananma an oɗo neɗɗo julɗo ko jarnugol Allah e ɗum ɗo wona haɓugol ɗum wona siccugol ɗum wona monagol ɗum saabu gurdam maɗam fof koye ɗum ɗo yowi e jamano kanko Allah subhanahu wa ta'ala e wallinorta goɗɗo goo mo wonamo kanko Allah den seede ko kanko tu woni reweteɗo o wonamo kafi eɗi fof ka tagugol e ka jeygol e ka toppitagol e ka handugol e rewede ko kanko Allah subhanahu wa ta'ala tum mo hulimo kanko Allah subhanahu wa ta'ala rentike e makko o dandemo mo wallinorimo o hiwaymo nden seedo nelaɗo meɗen Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam oɗo mo tawi ko kanko woni ñentinirgal meɗen ko jiyaɗo makko wona kafe ɗiɗɗo makko ko nulaɗo makko mo suɓi yonude e meɗen o yamiri en ɗoftagol mo o yamiri en jokkugol mo o yamiri en ñaarinogol e makko o yamiri en ƴettugol ko addi kon acca kona ɗum o yamiri en juulo e makko o rentini e lundagol mo en toromo kanko subhanahu wa ta'ala yo juule nelaɓe lengure maɓɓe nden e sahabaɓe maɓɓe nden e kala jaɓuɗo jokki pewal maɓɓe hanen dangal dari ono yimɓe ɓuri Allah subhanahu wa ta'ala nde tawno ko julɗo o wiyete yo hul Allah konngol ngol tawi ñande fof ñande saa'i fof saa'i goɗɗo kala e meɗen no nande ngol konngol ngol tawi gooto kala e meɗen darnoyte yawmal qiyama si tawi o gollitiraali ngol o landi to yeengol est ce que o nanano ɗum
goto yahata ka yiite ha Allah subhanahu wa ta'ala darnamo landomo e ɗengal malaika ɗen alam yatikum nadir e onon waajotoɓe alano e hakkude mom onon o rentinanoka e bone qalu bala qad ja'ana nadirun fa kazzabna Allah ganden jeede ɗen idan holi Allah subhanahu wa ta'ala holiremo waɗugol ko wi on kon holironmo accugol yeddugol mo kanko Allah subhanahu wa ta'ala nde tawno yeddugol Allah ngol ko bone ɗoftagol Allah ngol ko moƴƴere ɗoftagol Allah no mari batteji moƴƴi e neɗɗo ɗoftiɗo Allah on no mari batteji moƴƴi e nokku ka Allah ɗofta ɗon no tawi no yeddugol Allah subhanahu wa ta'ala accay batteji bonɗi e neɗɗo yedduɗo Allah on acca kadi batteji bonɗi nokku ka Allah yedda ɗon acca batteji bonɗi e hoore yimɓe yedda Allah yedda yeeso mum ɓe haɗali ɓe haray Allah subhanahu wa ta'ala o yamirali en siwona nafa men o haɗali en sina ko lorra men woni e muɗum no hani jaɓen weltoren ko Allah yamini ko waɗen no hani accen ko Allah haɗi on ton rentoren anden ko bone ñeɗe woni e muɗum Allah subhanahu wa ta'ala o wi en ka deftere makko teddunde ɓanginalngol en bone ko woni ton e yeddugol Allah subhanahu wa ta'ala gilandema ɗo hara to hewtata to o wi kanko Allah subhanahu wa ta'ala zahara alfasadu fi lbarri walbahr bima kasabat aydi nnas liyudiqahum ba'da alladi amilu la'allahum yarji'un bone yaltiti ka hoore leydi yaltiti ka nder ndiyam no jeeya e boneji ɗin uytagol barkeetiiji ɗin no jeeya e boneji ɗin uytagol nemaji Allah ɗin no jeeya e boneji ɗin heɓugol tiiji ɗuɗuɗi ala nafoore keɓal ngal ala fawtere subhanahu wa ta'ala o wi ko waɗiri ɗum ko sabu ko juuɗe yimɓe ɓe woni e faggade kon ko wonɗen e wadde kon o wi ko waɗi ha kanko subhanahu wa ta'ala himo dartira en piiji goo ko fiye yeltito ɗo e lawade ko ɗum waɗi haray no jeeya e ko ɓuri hulɓinade si Allah subhanahu wa ta'ala addi piiji ɗi tawata ko addiri ko fi wajagol jama on mo kala waɗa hoore mum kañum wona kañum woni bonnowo on ko oya fanni yimɓe ko ni wayi ɓe tuubata ɓe ruttoya Allah subhanahu wa ta'ala simo be waɗi hoore mum kañum na kañum woni bonnowo on wona sabu bonnere mo yimɓe ɓe wona e soñjinede ko hombo tuubata ñande jaɓuɗen kala mo bemen wi ko konnguɗe an min ɗi mi woni e wowrude ɗin ko welsindaare ande min e rewgol Allah subhanahu wa ta'ala ko accugollam min waɗugol ko Allah amiri min koyo mi waɗi ko ɗum woni mi e soñjude soñja yimɓe min mi wondi ɓen mo bemen si waɗi noon gila dow ha leydi nden ñande en tuuba rokkuɗen Allah subhanahu wa ta'ala Allah jippina yumen makko nen hoore ɓen kono si laamaɓe wi'i ko lamɓe ɓen boni lamɓe ɓe wi'i ko laamaɓe ɓen boni julɓe ɓe wi ko heferɓe woni bonnude heferɓe wi ko julɓe woni bonnude mawɓe ɓe wi ko payko ko wi ko mawɓe tawi hannde kadi goto wi kañum na kañum goto ruttotaka e Allah subhanahu wa ta'ala si Allah le addi fi ruttaka ko arata yeeso ɗon ko ɓuri hulɓinade ari ka sahihul Bukhari e ka sahihu Muslim hadis nelaɗo sallllahu alayhi wa sallam ɓe maaki kamɓe nelaɗo sallllahu alayhi wa sallam ka ɓanginalngol en bone ko yeddowo Allah wondi kon ɓe maaki si neɗɗo yeddowo Allah neɗɗo jeenowo ma neɗɗo yarowo beere ma neɗɗo ñaamowo riba ma neɗɗo tooñowo yimɓe ɓen fiino ɓuri ɓe doole oɗo si o maayi o iwi hoore ndiɗo leydi ndi weltoto ndi fowtoto ko wiye hoore men ko
leɗɗe ɗen e mummunteji ɗin e daabeji ɗin weltoto ko iwi kon ka hoore leydi ɗo sabu hani hiɗi jogii soñjata ko makko yoga e feƴƴuɓe artiɓe en no jeeya e konnguɗi maɓɓe ɓe wii wondema si tawi ndiɗo leydi yoori hokkere ɗuuɗi e hoore mayri moƴƴere nden fanɗi lorna kan ɗuuɗi ɓe maaki mummunteji ɗi wi'ay ko waɗi ɗum ɗo ko sabu ɓiɓɓe adama woɓe yeddano en idan yeddugo Allah subhanahu wa ta'ala ko bone أيها المؤمنون فالمعاصي تسبب قسم الأعمال وانحباس الأمطار وغراب الديار وضرب الآبار ولأجلها أغرق قوم نوح بالطوفان وأغرق فرعون وجنوده في البحر ولأجلها سلط الريح العقيم على عاد وأرسل الصيحة على ثمود ولأجلها أرسل الحاسبة وأمطر الحجارة على قوم لوط ولأجلها خسف الأرض بقارون وأرسل الصيحة على قوم شعيب قال تعالى فكلا أخذنا بذنبه فمنهم من أرسلنا عليه حاسبا ومنهم من أخذته الصيحة ومنهم من خسفنا به الأرض ومنهم من أغرقنا وما كان الله ليظلمهم ولكن كانوا أنفسهم يظلمون جيا الله حرينو أن تسكروا المجد wattani yila moƴƴa yeddugol Allah subhanahu wa ta'ala ko bone ko waɗi yeddugol Allah no jeeya e natija mum on tawa ko hawre leydi ɗo bonnugol golle neɗɗo wonɗo yeddude Allah jolda ƴawra waɗa ko annduɗa kon fof feƴƴa gandal ma ngal yaha kadi e gandal ɓuɓe ma ɓen fii a hisu ronka sabu a yeddi Allah no jeeya e ko bonnata golle goɗɗo yeddugol Allah subhanahu wa ta'ala yeddugol Allah no waɗa ha ndiyan ɗan acca saalude yeddugol Allah no waɗa ha galle e kawayno no hecciɗi no wuuri yirmade wonta saabeere yeddugol Allah subhanahu wa ta'ala no adda ha ndiyan ɗan ɓeeɓa tawa hande kadi kala ka yarɗa ɗaɓɓire ndiyan naka woyndu wonaka funti wonaka cangol tawa fu no ɓii yeddugol Allah subhanahu wa ta'ala ko ɗum ɗo wanno ha Allah halki dendagal woɓɓe ta hoore leydi ɗum halkide ndiyan ko ɗum waɗi no haani yen taska moƴƴa si Allah subhanahu wa ta'ala no saa'inde ndiyam ɗam wonda e henndu ndu irta leɗɗe ɗam wonda e henndu ndu ñorta cuuɗi no haani ya sujju yetta Allah subhanahu wa ta'ala weltoɗa sabu Allah no wawi wattude ɗan kadi leɗɗe simo faala ko nema o watta ndiyam ɗan simo faala waɗa ɗan kadi leɗɗe yimɓe nuhu ɓe ɓaawo ɓe yeddi Allah subhanahu wa ta'ala ɓe duumike e yeddugol Allah nuhu haɗi ɓe yamiri ha o ronki duuɓi temeɗɗe jeenayi e capanɗe joyi mawɗo o ronkaali kene e gundo jemma e ñalawma himo noddude ɓe yamiraɓe haa ɓe mooɓodiri ɓe waɗi reniyo e hantude fotti wondema konko nuhu wolta ɗo ɗum na ko ƴettetee qalu la tadarunna alihatakum wala tadarunna waddan wala suwa'an wala yahuusa wa yauqa wa nasra ɓe halde ɓe fotti ɗiireɓe teeɗi moɗon ɗo satti wo satti wata nuhu wuuru wata o sownu wata o feññi ha accu rewuɗi rewiɗi ɗo Allah ñande ɓe wanno oɗo qarara ɓe fotti ɗum ɗo nuhu yilti Allah subhanahu wa ta'ala fa da'a rabbahu qala inni maghlubun fantasir o noddi Allah subhanahu wa ta'ala o wi Allah mimmi foolama kono o wi'ali fansurni o wi fantasir Allah mi foolama wallito hoorema fantasir maana ko wallito hoorema sabu wona nuhu lorra wona nuhu yedda ko Allah nuhu yeddama est ce que ko nuhu yedda ko ɗum waɗi nuhu wi'ani rabbi inni maghlubun fansurni o wi rabbi inni maghlubun fantasir ka o gaynata wurgol ngol kon ɗum Allah wi fa fatahna abwaba samai bima'in munhamir وفجرنا الأرض عيونا فالتقى الماء على أمر قد قدر وحملناه على ذات ألواح ودسر تجري بأعيننا جزاء لمن كان كفر سبحانه وتعالى ففتحنا أبواب السماء بماء
min udditiri dambuɗe kammo ngol ndiyam nde ñande wona ko wona uddirede kon udditira doole ndiyam ɗam ko ɗam hawji kon ko ɗam faala hakkude ko yeddude ala min ka hoore leydi ɗo ko doole majja on udditira dambuɗe ɗe fa fatahna abwaba samai bima'in munhamir ndiyam ɗan tawi ilgol majja on waame on hakke ko jogii doole ko ɗum tubi dambuɗe ɗe o wattiri wa fajjarna al arda uyuna o wi'ali wa fajjarna uyuna al ard wa fajjarna al arda uyuna min waɗi ndiyam leydi ni fof min ullini canɗi o wi'ali wa fajjarna uyuna al ard o innali min ullini canɗi wonɗi ni ka leydi na canɗi ɗi turno nden ñande ko leydi ndi fof waɗi canɗi wa fajjarna al arda uyuna faltaqa al ma'u alma'ul munhamir wal ma'ul munfajjir ndiya wonɗan e yuppade wiran ko kammu tan tawi ko doole mo uddi dammude kammu ngu e leydi wondi ni canɗi ndiyan ɗam fotti leydi ga heewi dow tuɗi ha ndiyan ɗam fotti ka hakkude hon ɗum wanno ɗum ko sabu yidduɓe Allah en ka hoore leydi ɗo subhanahu wa ta'ala wi wa hamalnahu ala dhati alwahin wa dusur min rondimo kanko nuhu e laana marka pecce e peŋe pecce e peŋe ko ɗum woni laana kam ka moƴƴinaaki wona doole koko darta ndiyan ɗan kamane tajribi amina kono hikka yahude e ndeyna teeri amin jazaan liman taha ni min yoɓirta kala yeddaɗo on hawre leydi ko ɗum ɗo halkunode Fir'auna e bewre mun nden kadi ɓay o ari ka hoore leydi o yeddi Allah subhanahu wa ta'ala yettike en ko honɗum wannomo Fir'auna yahunoɗo yeddi Allah o feƴƴi zina o feƴƴi yargol beere o feƴƴi waggol kala bonnireji ɗi o yahi ha o hewti darja aranomo wino on ɓay o moɓi yimɓe makko ɓen o wima alimtu lakum min ilahin gayri mi andana on reweteɗo goosi wona min Allah wi go gonɗo woni no accataki ñande o lannuno bewde o haali o noddi jama makko o wi ana rabbukum al a'la ñande ko wino ko ma alimtu lakum min ilahin gayri jamgo o wi ana rabbukum al a'la min ko min woni jooɗi mon tuwo o fa akhadahu llahu nakala al akhirati wal ula Allah nangirimo donkingol mo konngol makko arano ngola e sakkitingol ngol kene idan ko sabu yeddugol Allah subhanahu wa ta'ala halki Fir'auna e laamu makko ngon e doole makko ɗin fuu maayo ngo o andi o woowi o waawi ɓaawa o naati e maggol mo feltuno o ɗum mbayni falamma adrakahu lgaraq qala amantu annahu la ilaha illa alladi amanat bihi banu israil nde o yehi ha tawi pellati ɗo o yownoto woni o andi o wawata daftare o tawno ko ma o gomɗina ma o wi'a o gomɗini o wi mi gomɗini kono ndaare neɗɗo mo wuurali hunduko konngol Allah nagali hunduko muɗum o wota e ndarde mo maya wa subhanahu wa ta'ala wi yusabbitu llahu alladina amanu bilqawli sabitu fi hayati dunya o wawali wiide amantu billah ɗum no raɓɓiɗude ka wonande wonɗo yoolade wiigol mi gomɗini Allah ɗum no raɓɓi fot kono na ɗum o wi amantu annahu la ilaha illa alladi amanat bihi banu israil mi gomɗini wondema ala reweteɗo si wona on mo bani israila gomɗini sakkihono ko ya Allah par ce que o wawolde inde Allah o woltaro inde Allah idan ko ɗum waɗi ha Allah subhanahu wa ta'ala yeddugol Allah ko ɗum waɗi ha Allah tippini kaaƴe saaƴini ɗe hoore yimɓe annabi Lut ko ɗum waɗi ha Allah jippini yiite e hoore yimɓe o hanki yimɓe aadi وفي آد إذا أرسلنا عليهم الريح العقيم ما تذر من شيء أتت عليه إلا جعلته كالرميم آدي ينكر من أكتن هرب هند نتابع كلا كن ميمي أولم بني كلا كن أري هرب وانت دوني بدو hunde e waɗano ka hoore leydi ɗo sina salagol waɗugol ko Allah wi kon salo accugol ko Allah haɗi ko ɗum ɗo wanno ko ɗum Allah lettiriɓe ko ɗum wanno ha Allah subhanahu wa ta'ala unti Qarun o untidimo kanko e suudu makko ndu kadi
andi qarun goɗɗo heɓataka hoore leydi ɗo ngal ha o heɓa hay 10% ko qarun heɓa sabu subhanahu wa ta'ala yewtike ngalu makko ngun allah wi'aɗen ko million ma ko milliard o heɓuno allah koy wa ataynahu min alkunuzi ma inna mafatihahu latanuu bil usbati uli quwa min okkimo ngalu ko tawata ko saabije mun ɗen ko na e jiifa ɗe wattake jomum makko wona e saakuɗe watti o ma inna mafatihahu latanuu bil usba uli quwa saabije magasin ji makko ɗin ka jawle makko ɗe naati ɗo nambuɗe ndiya ɗo woni harande ɗum wona marchandise o ngadi ala harande ɗum ko saabije ɗen tufiyen haqqil ataynahu min alkunuti ma inda mafatihahu latanuu bil usba uli quwa saabije makko ɗen no ronkina sagataɓe jogiɓe doole amoɓe sukaɓe sappo tawnaɓa sa saabije makko ɗe nawigo soko ñahen wattata jira saabijoɗe tawi o fiɗɗi ɗum darde fu kono ɓay o bewi o dartike annabi Musa alayhi salam o cuuni debbo jeenowo e Musa yo o yahu mu dem yo Musa Harun o darino o wi min mi yonay o Musa accudemi o yahi o noddi debbo jeenowo o wi yahu acca ha Musa daro fuɗɗo waade ara bani Israil hertinama o yoɓi debbo o yehi acci ha Musa no dari no waade ara hakkude mbatu mum fuu Musa no yewti ha ko debbo wi he Musa he ndiri gandi ko waɗɗana ɗon ka hiɗa fa andan ɗo ka makko mbaɗa no waɗa hakkude dental ngal idan ɗum ɗo metti Musa ha tawi anda ko honɗum o watta allah wi mi yamiri leydi mi yamritini fu yamiri kala ko faala o tori allah yo leydi ndi moɗumo leydi ndi moɗumo bani israila kelli wi'i ko Musa halkide Qaruna ko fi jawdi makko ndi ko fi yo hen allah wattude suudu makko mum kadi allah wi wa kasafna bihi wa bidarihi al ard min untidimo kanko foy komo jawde leydi idan ɓeɗo allah subhanahu wa taala wi fa kullan akhadna bi dhanbi kala e maɓɓe men nangirno ɗum sabu bakkatuji mum ɗin no e maɓɓe mo allah subhanahu wa taala jippini hoore mum ha cangoɓe halki no e maɓɓe ɓe allah subhanahu wa taala saaƴini kaaƴe hoore muɗum no e maɓɓe ɓe allah umtika nder leydi no e maɓɓe ɓe allah wurti ndiyam e hoore muɗum ndiyam ɗan halkiɓe subhanahu wa taala wi wa ma kana llahu liyadlimahum walakin kanu anfusahum yadlimun allah ko waɗi ɗo e hoore ɓeɗo o tooñaɓe kono ko kamɓe woni ko tooñi sabu allah addiɓe na kamɓe woni no hoore maɓɓe o okkiɓe gurdam wona kamɓe waɗi ɗum o waɗaniɓe noppi koɓe nanira o waɗaniɓe gite koɓe yiɗira o waɗaniɓe hunduko koɓe wolira o waɗaniɓe ata koɓe famira ɓe salori ɗum ɗo fof wadde ko allah wi kon ɓe jokki faale maɓɓe ɗen e weñi maɓɓe on allah subhanahu wa taala kadi yoɓɓe ko yoɓata wawni ko idan subhanahu wa taala ko sabu bakkatuji ɓeɗo ɗin ko waɗi ha o halkiɓe idan o wattani en no honɗum enen ɗeɗo mofte fiye tasko fiye watte hila o wi alam nuhliki l awwalin summa nutbi'uhum al akhirin kadhalika naf'alu bil mujrimin emin halkali yimɓe attinoɓe bala emin jokkintinali ɗon kadi arɓe ɓaawo maɓɓe ɓe bala o wi kadhalika idan kadhalika kama fa'alna al awwalina summa atba'nahum al akhirin kadhalika naf'alu bil mujrimin idan yimɓe wonɓe e yeddude allah ɓen ka hoore leydi ɗo ko ni min watta ɓe ha dalngal ngal ko ɗum waɗi si neɗɗo no yeddude allah subhanahu wa ta'ala o yaha o waalo o ɗaano tawa o hula ɗum ɗo ko dalil wonde neɗɗo anda allah neɗɗo anduɗo allah haysi o yeddi allah o wawata ɗanade kulol par ce que mo andi mo yeddi on ko hombo makka yankoɓe nde nelaɗo sallllahu alayhi wa sallam noddunoɓe yamiri haaɗi ɓe jaɓali allah subhanahu wa ta'ala addani ɓe qissaji ɓeɗo yimɓe fof ɓe famali o landinoɓe a kuffarukum hayru min ulaikum e hara ko heeteraɓe mum ɓen onon ko ɓe moƴƴi ɓuri ɓeɗo attinoɓe ɓe sifaɓe fimum to ha tawa ɓe yedde allah allah halka ɗo no yedduno allah kewa fattakullah ibadallah wahdaru lmaasi فإننا في زمن عظمت فيه الفتنة بسبب اختلاط الأشرار بالأخيار لتقارب البلدان وسهولة المواصلات
وتوفر وسائل الإعلام التي تنقل السرور من الأغاني والمزامير بواسطة الإذاعات والتلفزيونات وأجهزة الفيديو بأفلامها المفسدة حتى صار العالم كالبلد الواحد، ما يحدث في أقصاه يصل إلى أقصاه في أسرع وقت مسموعا ومرئيا ومقروءا. قل الله سبحانه وتعالى رنتم يدغول مو وودي زمان مو وندم فewdo do on ko zaman mo tawata fitna dudi e mudum ci fitna non dudi haray neddo yo rento sabu Allah subhanahu wa ta'ala ko wino wattaqu fitnatan la tusibanna alladhina zalamu minkum khassatan wa'lamu anna Allaha shadidul iqab. Rene e di fitnaaji di tawi wana tooni ben tundi be hebata yani joddini ci ari wana kambe ine e zaman mo tawi fitnaaji mon no duudi sabu ukkondirgol moƴƴuɓe ɓen e bonɓe ɓen sabu newagol jokkonire ɗen ko woni e leydi to ara e ndi leydi ɗo hannde téléphone ji e internet ji e kala piiji ko nandi e muɗum ko feƴƴinta kon hannde kala ko waɗi e aduna on nokkugo aduna on fof heɓay sina moƴƴere. si musique yimama kala ko yima aduna on radio ji ɗi fof feƴƴinayi, si haala bonka wowlama kala kaka wowla e aduna on radio ji fof feƴƴinayi. hannde ko woni radio ji ɗin fof feƴƴinta ko si suudan si waadike ma o jangi ma moƴƴere waɗama ka nder suudu kaɗo ma hantude ko ɗum ɗo woni radio ji ɗin feƴƴinta. amma ko heddi kon si yalti fof heɓe ngolɗo jokkodira ɗiɗo radio ji ɗiɗo télévision ji ɗiɗo film uji bonɗi ko woni e satugade hannde tawa nokkeji fof ɗum hewtay no newori e nder sa'i goto woni ko nanete woni ko jangete woni ko darete ɗum ɗo no jeeya e ko momin fitna on. idan si julɗo on rentaki si o rentinali sikki ala ko heɓata ɓeɗo kon kadi heɓaymo. waɗi neɗɗo julɗo no hani mafade hannde harana ko golle makko en ala e martude kon tum banno jeeya ko hani wonde hannde susi julɗo mawɗo on ande makko ɓurno tiɗde nden est ce que o wuure ha o mayarade makko yeɓata. so tawi a heeɓi ande ɓurde nde ɗo haray dartu haqqille ma e moƴƴe est ce que leydi so tawi a heeɓi ande ka wonkima tawi ko maafiɗa ko fiita goɗɗum go yeebo naati dañinama ka yeebo haray hakkil ma kino manki taw faamu ma on ɓe manki sina ɗum ko ɗum ɗo woni manam kum ma kum tawata kum adna e laakara kum ɗo tawata so yeebi ka perde. woni annabi yusuf alayhi salam o holli e wondema musibaji ɗi fof ko ɓuri hundinade ko musiba on ka diina. neɗɗo on si tawi musibaji ɗin ɗuuɗi yo eko musidna dina makko kam. nde rewɓe ɓe moɓodirnoɓe hannde ɓe fotti ko go'o yusuf waɗa zina ɗiɗi o sokke yusuf juɗno miijidi ha o wi rabbi sijino habbi ilaya mimma yad'unani ilayhi. o wi allah si tawi woni ko ni haray min ko sokkede on diina an kan hisa ɓura ni mi yalgo waɗa zina suka hombo wawi on tawata e hino zina ɓurɗo marde jawdi e rewɓe ɓen ɓurɗo jogade dambe e rewɓe ɓen on noddamo e jeeno ma a naɓamo ka kaso o jooɗo mijoto ha o tawa sokkede on ɓandu makko ndu yeebo sonsoli ñamama o tampa dikkanamo ɗum e waggol zina o. ɓeɗo woni sukaɓe hanaɓe ñentinere ɓe rabbi sijin ahabbu ilayya mimma yad'unani ilay. allah min ko sokkede on ɓuranimmi waɗugol jeeno ngol ñande hewtuɗa ɗo o haala gomɗini tawa musiba on aduna e musiba on ka dina si ardi a ƴette musiba on ka aduna ke musiba dina ko waɗi musiba ko musiba no waɗi lonto sina musiba on ka dina kala ko perduɗa sina dina ma kam perda ha perdani amma sa perde dina ma kam haɗa perdi fof. أقول قولي هذا وأستغفر لكم فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. الحمد لله على نعمة الإسلام وكفى بها من نعمة وأشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما. عباد الله إنما ذكره الله من عقوبات الأمم الماضية
وما نشاهده اليوم وما نسمعه من العقوبات بالأمم المعاصرة فيه أكبر زاجر لنا وأعظم وائد لنا. فها هي الحروب الطاحنة تستعل نيرانها، وهي حروب دمار لم يسبق لها مثيل في تاريخ البشرية، حروب عبادة التي تشعل النيران في البيوت والمساكن وتمزق الأجساد، ومن ينجو منها يبقى بلا مأوى ولا طعام ولا شراب، كما تسمعون عن ملايين اللاجئين الذين شردوا من بلادهم، وفيهم النساء الأرامل والأطفال اليتامى، وفيهم المرضى والجرحى وكبار السن، وصاروا يعيثون في مغيمات على المساعدة الدولية التي لا تقل حاجتهم. يتي الله سبحانه وتعالى متوي بيمبي كيكي دنو هاني يتمو سبو نيماجي مكو دين حيسي مجربي kono ko nemaji makko ɗin ɓuri ɗuɗude. Si tawi Allah subhanahu wa ta'ala nemaji makko ɗin e ɗuɗude e hoore meɗen, no jeeya e ko ɓuri e mawnude e muɗum nema ko wiyete kon ɓuttu. Nema ɓuttu e nema cellal ɗi ɗiɗi anda ko ɗi nema sina ɓoraɗo ɗi. Ko waɗi sa nani hiɗa wiya ala e marsude, hiɗa wiya no satti ko ɓayno ɓutti. Si ɓutta haray taw a jeeya ko jeyɗa ko, no jeeya e ko ɓuri bonde bone gere tawde gere nden ko tedduɓen ɓurta jasude si gere waɗi. Si gere yani e nokkure tedduɓe nokku on ko ɓen ɓurta wonde jasuɓe. inna alqawma ida dakhalu qaryatan afsaduha wa ja'alu a'izzata ahliha azilla wa kadhalika yaf'alun. Andi Bilqis ko wino kon ɓawi o jangi lettre Souleymana on o gayni o mooɓi mbatu makko ngon o diisi keɓe o haalannoɓe ko honɗum woni natija gere. O wi noon ɓe dey wiɓe aranayi en ɗo ɓe si ɓe naati e nokkure ko tedduɓe ɓen taw ɓe watta jasuɓe. Sa nani ko Alhaji kaari ni, ko ceerno kaari ni, ko monsieur kaari ni, ko excellence ni, ko ɓuttu woodi. Si ɓuttu ala mo ɓe ɗaɓɓude lawol ngal haɗa goto tedda. Idan ɗum ko nema. Sa nani teddungal no woodi e jama ko ɓuttu taw, so ɓuttu ala goto tedda. Ko min jeyi ɗum ɗo a memata sina a soodu ko ɓuttu woodi, non haɗa goto jeeya ha hunde. Idan nemaji Allah ɗin no hani yettinɗi jarnamo kanko subhanahu wa ta'ala. en toromo yo juule nelaɗo sallllahu alayhi wa sallam e ɓeygure maɓɓe nden e sahaba ɓen hisna ɓe jeeɓe Allah haray ko Allah subhanahu wa ta'ala sifani en e nder deftere makko nden immorde e letteji ɓeɗo yimɓe attiɓen ka hawre leydi ɗo e ko wonɗen e seedorde gite men ɗen fewndo ɗo, ko wonɗen e nanirde noppi men ɗin fewndo ɗo. Immorde ɗiɗo hareji gereji wonɗi e muncude yimɓe, bonna cuuɗi, lanca juulirɗe, bonna kala ko tawata nafoore yimɓe ono e muɗum. ɗum ɗo ko hunde nde tawata hiɗen hani wattandila e muɗum. Ko waɗi Allah subhanahu wa ta'ala ko wino e walillahi junudu samawati wal ard. Allah wana none goto o nangirta yimɓe ɓen, mo mari none kala faala mo nangirta. ɓen andi numurude e bewre mum nden e jaggu makko ngun nde yahuno ha o wi ko Allah o dari o fewti Ibrahima o wi ana uhi wa umit, min kadi ko miɗo wawi wurnude wara. Allah wana yimɓe moɓuno e hoore makko sonsol wi gooti pet ari naati ka kinal makko, wonno ɗo reweteɗo wino ɗo wara e wurnita ɓaygi naati ka hoore makko tawi hande kadi ko ɗum woni soñdia on. O deeƴi wotuma hoore nden utta wiyaɗa ko lanɗo on, ko tuma sagata ari utti hoore makko nde wongi deƴƴino seeɗa. joni ɗum teddungal laamu ngu mo haɓidi e Allah, Allah hollamo kanko woni Allah. O jasinta taw yeeso yimɓe ɓen fof ɓe yiya so nawde maka lette makko. idan taskoɗe moƴƴa ko woni feƴƴude kon adnam ɗiɗo gereji ɗi ko noone e lette Allah subhanahu wa ta'ala haysi ko e jungo bani adama ɗi rewi kono ko lette, sabu si Allah falano kay ɗo wontama. bal ko kanko wi wa huwa alqadiru ala an yab'atha alaykum adhaban min fawqikum aw min tahti arjulikum aw yalbisakum siyaa wa yudhiqa ba'dakum ba'sa ba'd unzur kayfa nusarrifu al-ayati la'allahum yafqahun. ko kanko Allah tun woni wawɗo addude lette iwtira ka hoore dow ma o ittira ley, simo faala o sammina yiite o waɗino ɗum, simo faala o adday hendu o waɗino ɗum, simo faala ko ndiyan ɗan tigi o wurtata o waɗino ɗum, simo faala ka nder leydi o untata en o waɗino ɗum, simo faala ko leydi ndin o memminta
ci lendi memni ke nde wotere fo meme lendi ko darno den fo lancoto sa ƴetti ɗo milliard a waɗi suudu lendi waɗi ni nde wotere doole to ka leydi idan waɗugol tugale tiiɗuɗe sattina ko honɗo wonɗa wadde ko satti par ce que lendi no deƴƴi ñande lendi memmi wotugolal suudu sattata ko waɗi ko ɓori fello irtikaƴe accata tugolal suudu idan ko kanko woni wawɗo wadde ɗum ala an yab'atha alaykum adaban min fawqikum aw min tahti arjulikum aw yalbisakum siya ma o ukkidira on ka aduna on fewndi ɗon hannde yimɓe yo wonu gooto faalaka yiide oya gooto gasta e ɓaawa oya ko ittuma ka burure addi ka saare ko fi yimɓe ɓen ko ga woni ko ɗaɓɓinma laamu ko fi yimɓe ɓen ko ɗaɓɓirta jawdi koko bungirana yimɓe ɓen si yimɓe ala an e kummakum ko fusno si goɗɗo dawi madina ɗo tawi ko kanko tu woni madina fuu hayso jonnama fo maɗa haaju muɗum ka madina ko hittu par ce que yimɓe no arda ga si yimɓe fof ala arda lutti an tun ɗo ayna ala falaka hay fus si lagine fof maayi a ƴonnama fof ayna a falaka laamu par ce que yimɓe marɗa haaju muɗum na leydi ndi idan si tawi noon a falaka yimɓe ɓen a gasta ɓawa yimɓe ɓen ko noon e feetere woto ɓe inni aljununu funun feetere no mari fannuji buyi wona ɓortagol jindata woni feetere haray ɗiɗo guereji ɗi tawata hande no saaki adna o ngal ɗo jillodiral ndaren hande musidɓe meɗen Palestine wama naqamu minhum illa an yuminu billahi al aziz al hamid ɓe lettiraka fi beere ɓe lettiraka fi zina ɓe lettiraka fi riba ko ɓe lettira ko ɓay ɓe wi ashhadu an la ilaha illallah wa anna muhammadan rasulullah wallahi si tawno hara ko foore hara ko baaɗi wonno Palestine ɗin baaɗi warirano ɓe wona warirede ni hannde adno fof ni motoni ta warirni ɗi baaɗi ndaare yimɓe wonɓe wadde OMG ji hiwa kulle ka ladde innata ɗe ware no warira ni bani adama ɓe suɓa mawɗo ɓe suɓa payko ɓe suɓa debbo ɓe suɓa gorko ɓe suɓa selluɗo ɓe suɓa nawnuɗo ɓe naddaki junirde ma l'école ma labtane kala ka ɓe faala ɓe hokka yiite maɓɓe nge nasalullah subhanahu wa ta'ala an yusallita ala alyahud man yasumuhum su al adab nasaluhu subhanahu wa ta'ala an yusallita ala alyahudi man yasumuhum su al adab bani adama marɗo hakkil tawata pellet ɓeɗo kaka maɓɓe ɓe woni wona goɗɗum ɓe bonni ko ɓay tum ɓe mara doole par ce que ko ɓe julɓe ndaren Irak kirde ɓe ɓen jemmaɓe jemnayi 10% e nder leydi ndin ɓay ɓeɗo haɓama hande julɓe ɓe wi'i si o wonay ɗo o wonay julɓe ma wono heferɓe golliro ko islamu wi kon yoɓon sagalle ɓaygol konngol yaltiri nani yaltiri radio ji ɗin hefraɓe nanigol konngol ko honɗum ɓe waɗi ko immagol walla ɓe wallal ɓe wi minen kadi do meɗen e fi muɗum ɓay se ɓen noon ko hefreɓe ɓe ɗuuɗa kono ko hefreɓe ɓe wallete ɓeeɗa ko julɓe gila ɓe fuɗɗa warede ha hande goɗɗo innali ɓe wallenɓe ko hay julɓe ɓe wiɓen ko julɓe suusal wiide wallenɓe bal no woodi julɓe wonɓe salligade juula hara ha hande taw ɓe fontali jungo maɓɓe torni ɓe Allah ɗiɗo guereji ɗi tawi hande se wattanila moƴƴa daɗuɓe guere nden ɓen ko wiyete ɓe daɗuɓe koɓe juuɗe mum taƴi ɓe koyɗe mum taƴa ɓe cuuɗi mum bonna ɓe butikaji mum sunna rewɓe ɓe modi mum wara ɓikkoy koye baba mum maayi ko ɓeɗo woni hissuɓe ɓe wiyata alhamdulillah mene men luttali e gueɗe ɓeɗo woni e jang joguiɓe oɗo alhaali amma mayɓe ɓen kan eley madiji ɓe yiide hibba e hoore mum ɓen ɗon ala ko wowle fini idan ɗum ko none e lettini none e lettini no hani julɗon tasko ɗo e lawade alkayis man ta'ada bi ghayri ومن عقوبات المعاصي أيها المسلمون انتشار الأمراض المستعصية الذي يأذج الطب عن معالجتها وكثرة الموت الفجأة بالإصابات الفاجئة وبحوادث المراكب الجوية والبرية والبحرية التي يذهب فيها جماعات من الناس في لحظة واحدة نجيا إكو الله سبحانه وتعالى وني لتر دي يمبه بن سابو بكاتو جي مابbe din hande saaki tagol ɗeɗo nawnaje ɗe tawata goto wawade dartade
wana docteur jo wana karamakojo windaynoɗo walla wana hay goto ɓantali hoore wi eno gayna ɗi ñabbeɗi ɗo ɗi tawata hanki ɗi wodano ɗum ɗo kadi ko nowne e ko Allah addi wajorgol yimɓe ɓen wona lettugol ɓe dey wona lette fiw ɗum ɗo ko wajor ɗum ko fiyo yimɓe ɓe tuubu rutto e Allah subhanahu wa taala lette ɗen no ɓuri ɗum ɗo oɗo bone mo tawi on mbi frontiére hulɓini yimɓe ha tawi haɗiɓe hay wadde diina maɓɓe kan hande ko musiba sabu musibaji ɗi fof si yehi taw haɗa ɗi hewtal dina kan sitta si yehi ha tawi umra gasata hajju gasata neɓata haɗa ko julde jama gasata juma ala ko ɗon fokkita Allah dande idan wattangol yila taskoye ɗum ɗo ko hunde ɗaɓɓande julɗo sabu ko ñortata suudu kon ko dow iwrata na leydi si suudu ndu si tundu yanayi woni si tawi woni tugalal jawaɓangal ko islamu yirbi kono hikkata ɗon no hani julɓe tasko moƴƴa hana na e welsindade fewndo ɗo hani ruttoɗen Allah subhanahu wa taala idan ɗiɗo ñabbeli sakitiɗi fewndo ɗo oɗo maydeji juhayɗi neɗɗo mo ñallidata hakiɗi bimbi nana o maayi asi dañji motoji e otoji e avion ji e baton ji hande ñande fof ñande ɗe nana ɗum ko nanetenga ka temeɗɗe yani maayi tun jawle no bonne nokkeli ɗin fof wonkiji no yeebe ɗum wona jang ko lette hani yimɓe tasko ɗum ɗo no jeeya ko Allah subhanahu wa taala woni lettirde yimɓe ɓen ko woni e ndar jargi borde yimɓe ɓen fiiɓe rutto e makko no jeeya ko ɓuuri hawnade ko hanɗen taskade kon hande ka fewdiɗen ɗo hanki min heɓi nulal wondema haray moko baaɓe jeeyaɓe e nokku men on ɓe tumbodiri e misiddaji men goo ɓe yiitani en feere kono ndaaren no jeeya ko ɓuri hulɓinade nde tawi fayɓe men ɓen no yeddirde Allah bakkatu mawɓe ɓen no rewirde Allah bidiya ko honde tuma weldeten e Allah fayɓe ɓen no wi Allah sali ɓe jeenayi ɓe yare beere ɓe fi masirede ɓe fi madoro ko ɓe amayi kamɓe heɓe dariɗa mawɓe no wi Allah meɗen nde min hulima meɗen ka juulirde kono noon ko komin faala comme min rewiray ma malore heɓaki taw si tawi rewoɓe Allah ɓen ko beleɗe rewirta ɓeyano yeddirde to Allah si enen ɗo ko honde tuma fewteten Allah Allah yurme en makko baɓe fof tumbodiri kararu maɓɓen ko honɗum wokoyen janngugol ho Allahu laabi jeɗɗi waɗen e ndiya wulɗa waɗen lanɗal lotoɗen fiyo Allah dandu en Ebola honɗum e majje kararu ɗimmoɓe fotti honɗum wokoyen wi'u la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu min azalimin 4444 fois wallahi fuɗɗuɓe ɗum ɗo ɓen noddi e muɗum so a landike ɓe ko honto ɗum windi e defte sare ɗen ɓen nayi ɗa wasinedi ko jabawol ngol ni yimɓe bidiya ɓen rewiroɓe Allah beleɗe ɓen woɗa maɓɓe ko wiyede ko wiɗa ɗo kon ko honto windi jabawol maɓɓe ngol ko ane akiɗa yawi mawɓen idan si alhaali yimɓe yeehi ha wayi ni tawi haysi e maapike heeferɓe aranɓe ɓen si ɓe maapinoke ɓe waɗɗine noon Allah subhanahu wa taala enen so tawi ha e maapike kadi ko rewigol Allah ko rewirɗe wo no rewigol Allah no faaliɗen noon e rewtata Allah no Allah rewirteno haɗa ɗum no hulɓinani en monsieur ya latifo en no causa ɗo ko julɓe werniɓe hakkude julɓe ɓe woni radio ji julɓe woni e feƴƴinde publicité ji maɓɓe ɗin fi lekkele ɗen fof ɓe mari kono ɓayi ɓe faalaka wirtade ɓe suusali wiide ɓe mari lekki Ebola ka susta wolde ɗum par ce que man ñandewol ngol wala wirtay mo idan karama ko batini ko wonno e wallude kon fof ko wonno e windude mocca kon fof ɓe heɓali piɓɓi fi ɗum ɗo mawɓe ɗen janggin Qur'an janggel ngol faala ɗen ɓay ko qul huwallahu yawni sina waɗano bagara laabi jeɗɗi awa bet fi honɗum bagara laabi jeɗɗi wiyaka ɓay ngol no kan no juuti qul huwallahu no yawa immi ɗo ko kangol wiyata ɓay ngol no heɓa ngol aɗa to tinna idan haray no hani goto kala meɗen yo andu bonnere nde wonde en e soñjude ɗen himo tawa e mayre sabu si pay kon ko yeddiri Allah geddi a rewiri Allah beleɗe on fof ko bonnoɓe bal ɓuuri ɓattade tuubugo rutto e Allah ko wonde yeddude Allah o
na rewiro Allah beleɗe neɗɗo rewiro Allah beleɗe d'abord o reconisa himo e bonnere ɗo ɓuri hulɓinade kam ɓe wi anda a wata andi nde on ɗon si taw neɗɗo on anda himo andi o anda oɗo metta andinde fayɓe ɓenda wadde jina kono ɓe andi jina moƴƴa hiɓe yarde beere kono ɓe reconisi ɗum moƴƴa hiɓe fimude fimeteɗi fof kono ɓe reconisi ɗum moƴƴa kono mawɗo jooɗotoɗo on ka juulirde nodda ko noddi wo noddira no noddiri wo o reconisa koye bonnere woni yiltugol o ɓuri sattude yiltugol neɗɗo wono to yasto tawile Allah no tanulaɗo jippina deftere tawa ko fi e rewir mon falirɗe mo ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم وتب علينا انك انت التواب الرحيم اللهم ارنا الحق وارزقنا اتباعه وارنا الباطل وارزقنا اجتنابه برحمتك يا ارحم الراحمين اللهم ابسط علينا من بركاتك ورحمتك وفضلك ورزقك اللهم انا نعوذ بك من زوال نعمتك وتحول عافيتك وفجاءة نقمتك وجميع سخطك برحمتك يا ارحم الراحمين اللهم نسألك بأسمائك الحسنى وبصفاتك الأولى وبكلمتك التامة أن تجعل لنا وللمسلمين من كل هم فرجا ومن كل ضيق مخرجا ومن كل بلاء عافية اللهم بدل أسرنا يسرا وفقرنا غنى وضعفنا قوة برحمتك يا أرحم الراحمين اللهم يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث اللهم يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث اللهم يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث أصلح لنا شأننا كله لا إله إلا أنت اللهم رحمتك نرجو فلا تكلنا إلى أنفسنا طرفة عين واصلح لنا شأننا كله لا إله إلا أنت اللهم لا تؤاخذنا بما فعلنا اللهم لا تؤاخذنا بما فعلنا ولا بما فعل السفهاء منا ولا تعاملنا بما نحن أهله وعاملنا بما أنت أهله أنت أهل التقوى وأهل المغفرة برحمتك يا أرحم الراحمين اللهم فرج همومنا ونفس كروبنا واقض ديوننا واشف مرضانا وعاف مبتلانا وارحم موتانا برحمتك يا ارحم الراحمين سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين